Ziín añárar Bangladecór kemfóttu kissú Rohingya Bormár mazé giyé bóli aijja haillar bútore. Índila ekkán añára hóbor fúnir. Hálake asóliyotor mazé ítara honó añárar kemfóttu honó 34, Bangladecór bútore 34gán kemfó asé. 34gán kemfór bútore honó ekkán kemfóttu uggúa Rohingya héçe kúli giyé dé noó. Ín de asé Bormár ejen ókkol, Bormár dalal ókkol, Bormár hókumot loi miliyóre tará de asé Bormár fon loiré de asé Bormár doriyaré félle gorí baade tarár bodhar kóros gorí de asé mane ki na hoó abar de asé e Bangladecóttu rifuzi ókkol añár decór mazé zar decóttu wafes aiccé buli hoiyóre de asé, ta embassy card dóriyoré kemfót táiballa, añáráre bodnam goríballa, ziín añára ehón muhajir kemfót Bangladecór zominor mazé así, taráre bodnam goríballa de asé, Bormáye dalal ókkol di façá índila gorí de asé, tará duniyar ICC de ICJ r safottú de asé basiballa, índila ekkán plan loiyóre, índila has aijja haillar bútore tará gorí dahái de yían. Yían añára surely de asé duniyaré de, ei de asé Bormár, ziín niki duniyar mazé activist ókkol, lidar ókkol asé, ICJ de asé, ICC de, ICJ criminal court ziín asé, iínoré de asé añára sóiyi sóiyi gán onoráre añára zanai di. Iín de asé óli ki ói no fare né, hondila hobli hoilé, ere Bormáye dui dóronor de asé guruf bainné. Ek dóron de asé tará doriyar de asé zailla mailla hodún lama diyóre híndila doriyaré gúraiyóre rifuzi goillé gai hoiyóre edún goré. Ar ek dóron de asé sifuari laine, bebsar laine hodún tará de asé manúic lama diyé. Bangladecóttu, Bormáttu Bangladecót aiyóre tará de asé kissú hóraf hamot de asé belek ókkol goré. Híndila hodún manúic ere Bormáttu ere ai dui ek din táki, rifuzi thalot góli, ek mas ka geda asé, giya foru fole gorí, biometric gorí baade, wafes de asé tará óde óde héçe zagói. Héçe zaiyóre, ó duniyaré daháiballa de asé, giya Bormáye de asé, eggúa video goríyoré de asé, mane ki na hoó, ICJ, ICC ttu de, ICJ r safottú, duniyar safottú basiballa, tará híndila giya video ókkol gorí, taráttu kissú, tarár banaiya gula to inne, taráttu kissú interview loi fán goríyoré de asé video loiyóre, duniyaré share goríballa tará híndila plan ókkol loiyóre, aijja de asé ICJ de, ICJ de tomar sumpeca añárar bisaroré hámaka Bormáttu de asé añáráre Rohingya thairén samani loi gosíl furibó hén zetór mazé hoiyé, yíanor fúañti fúañti de asé tará plan híba loiyóre de asé endila gorí goijjé de hén. Tin motto foijjonto, eke eke tin bar foijjonto Bormá sorkare añáráre wafes intú loi zaibálla saiyé, tin motto nakamiyab óiye. Nakamiyab óiye de kiyólla bóle ítara de asé añára ziín sair hín de óiya no, yíanolla. Ze dui dinottú tin din, bicíttu sair din agibó de, sair dinor fore wafes añáráre ódode lati mari kuththái, tuáñrattú age uánot za forer, tuáñralla de asé ar bade notun bábe sistem gora forer, en hoiyóre de asé, ódode añáráre kempot gola dibo. Yíanolla añára Bormá sorkarore biccác no gorí, tóile ziyán dibo hoór híyan duniyar muúntu zaheri gorí óre, declare gorí óre diya foribó. Yían endila sutti bábe dile híyan no óibo. Aró endila hodún manúic asé de, zendila niki Bormár mazé táki óre cuk bicuk beggúnottú biyaram tiyaram ó, tóile honó biyaramot de asé ruk, Bormár bútore gom gorí no fare de híndila hodún biyaram asé. Biyaram híinoré Bangladecót aiyóre gom gorí fare de híndila hodún biyaram. Tóile híin, e karonot asé kessú manúic Bangladecót aiyóre biyaram ocúk goríballa de asé, Bangladecót aiyóre ocúk goríballa aiyé de asé. Tói tará wafes zaibar cómot de endila Bormá sorkaror lot fada asé, noóile direct óde border cross gorí gólogói de asé. Tóile híndila hodún manúic aijja honó ei 25 August lóti, 9 October lóti, 2012 salor lóti, tóile 91 lóti aiccé de híndila refugee honó héçe zaiyóre ei embassy card dóri kempot gólibálla giyé de no, híndila manúic zindigittu no zaibo.